Azul fell-am a Massa. Déjà aql-ikem tcebḥeḍ am teqqen, nekni qqaren-as taqendurt, nekni qqaren taksiwt, nekni qqaren, kul yiwen amek s-qqaren, amek s-teqqarem kenwi? Taqendurt. Taqendurt n Leqbayel. D kemm i tt-ixedmen? Oui, d nekk i tt-id-yessinin, xedmeɣ-as akk design, après xedmen-iyi-tt-id. Est-ce que teɣriḍ la haute couture? Non, mecṭuḥeɣ mazal. Mazal teɣriḍ la haute couture. Sɣur-m kan akka, neɣ yemma-m neɣ setti-m, neɣ amek teqqarem jida-m? Sɣur-i xeṭṭa, ssneɣ. Ulac win i iḥefḍen deg uxxam, weḥd-m kan akka. Ṣafi kemmini tu es une artiste. S ufus-im i txeddmeḍ nitni les motifs-nni. Amek i s-teqqarem kenwi? Amek, tisfifin? D axiḍ i n-txaḍeḍ ɣef tqendurt-nni neɣ d kemm i t-ixedmen s ufus? D axiḍ i t-txaḍeḍ s ufus. Donc ddant ttnuzunt akkenni, ttnuzun les motifs-nni akkenni, txaḍeḍ-ten s ufella. Tagi txedmeḍ la robe kabyle neɣ amek ara s-tsemmiḍ? Amek ara s-tsemmiḍ kemmi? Efk-as isem. Kabyle moderne. Efk-as isem s teqbaylit. Taqendurt n Leqbayel tamaynut, tajdidt, tamaynut. Ad kem-iɛan Rebbi. Acḥal i leɛmer-im? 14 ans. 14 ans txeddmeḍ akk annect-agi. C'est un vrai plaisir. I kemmini? Kemmini txedmemt-tt-id? Tigi, kif kif. Kemmi tixaḍa. Nniɣ-as d lmodèle txaḍa. Netta d netta i t-ixedmen. Tebɣiḍ ad teḥfeḍ ad kemm ad teffɣeḍ ɣur-s. I leqraya teqqaremt? Mi teqqaremt tzemremt ad tkemmlemt leqraya di ccɣel-agi, parce que win ixeddmen, tella tura la haute couture. Tella la robe kabyle moderne. Ad teɣrem ciṭṭaḥ la haute couture, ad tissinemt amek ttfaṣalen et tout. Umbeɛd, tagi n teqbaylit, ad teḥfiḍem. Tessnemt tawaḍit? Tessnemt ad tessnemt tawaḍit? Tessnemt ad tt-txiḍeḍ? Imdanen, ad kem-steqsiɣ, xas ad tkompliksi cwiṭ, tsetḥaḍ armi testerseḍ la robe-agi? Ur tuqiɛ ara lmal, lɛar s ṭṭerf, isem. Wagi d tagi umi qqaren l'art, tagi umi qqaren tamussni, l'art, c'est un vrai plaisir. Aql-ikem di taddart-im, tcebḥeḍ, aql-ikem am tjeǧǧigt n tefsut. Tanemmirt, ɛawed isem-im. Cahinaz, ula d isem-im, Cahinaz, ula d isem-im yerna fell-am. Amek? Amek? Iman, Allah ibarek. Ad kent-iɛan Rebbi, merci beaucoup. Tanemmirt.